kuping kita bunyi, nging, ya. Kita tempelkan tangan kita, lalu kemudian kita baca Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lalu baca doa, dzakarallah man dzakarani bi khairin. Yang artinya, semoga Allah Subhanahu wa taala sebut nama orang yang menyebut aku dalam kebaikan. Kalau kita nggak bisa bahasa Arabnya, kita bahasa Indonesianya. Mudah-mudahan Allah sebut nama orang yang menyebut aku dalam kebaikan. Begitu, ya. Ini ajaran Nabi Muhammad.